وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Fatar Maisíridor hálaka ginore añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde 102 hijirir Fransor fota. Musolman ól Espenot mozbut ónor baade uttoror Biramis faáror dusara saidor elaka ókkol ginor uore loraire gorá cúru goijjé, ziyán niki Frans adde Espenor dormiyanor máze moujud asé. Abdul Aziz ibni Musayyib ibni Nusairor hókumotor dourot mazé hé dec ókkol ginot Islamor fotar lorai cúru óiyore akerkar zettót mazé niki Samuh ibni Malek al-Haulani hókumotot ai foóñiccé, toi héttót mazé tañí 102 hijirit nizor fouc ókkolore loiyore rowana diyé. Baade tañí foila cúrut mazé zaiyore Sat Samaniya cóorganor uore hókumotore kaim goijjé. Yián accíl de ekkán sáhili elaka, ziyán fosimor Baramis faálloti loiyore fukor Ruman doriyar gura foijjonto foóñiccíl goi, ziyán niki firan Italiya zoñlor sáñte mili accíl. Fransor hélaf lorai goríbolla buliyore tañí Baramizor elakai razdani Arbunait mazé ekkán morkos adde doftor kaim goijjé, ze cóorganot mazé niki ehón foijjonto hé name uggúa cáhi rasta moujud asé, zibar nam óiye de Samuh. Híyar baade zaiyore tañí fottí ekkán cóorore fota gorá cúru goijjé. Yahá tok ke tañí ukaitor razdani Tuluska foijjonto foóñiccé goi. Lekin héçiyar bacinda ókkole sokto mukabela goijjíl de hétolla buli híyanore ar fota gorá no za. Samuhye Espenot mazé Ambasa ibni Suhaim al-Kalbire nizor naib hísafe toiyar goijjé, zibe niki lagatar hámla ókkol solai zaiyore doin Fransor Karkasona cóorganor uore nizor konthúlore kaim goijjé. Ar héçiyar bacinda ókkole cóorgan adde dhákor dhukor eddók elakar konthúlore sári diyore tará jiziya dibolla buliyó razi óiye. Híyar baade tañí doin Frans báiyore zaite zaite Saun doriya foijjonto foóñiccé goi. Baade híyanor cóorganor uoreyó konthúlore kaim goijjé. Híyar baadeyó tañí nizor fateh fouc ókkolore loiyore age boçát accíl. Baade Allah taalaye kafer ókkolor dilot mazé dhor adde perecanire foida gorí diyé de hétolla buli tarár loi ar honókiye mukabela goríbar hímmot no fa. Ziyánor zoriya tará Uja, Bin ar Falansor cóor ókkol ginot mazé asanor sáñte dahél ói faijjé. Híyar baadeyó muúmikká zaite zaite tañí Liwan cóor foijjonto foóñiccíl goi. Baade Masun ar Salunor uoreyó nizor konthúlore kaim goijjé. Ebabe Allah taalaye tarár átot mazé ek liyuntor razdani Sanis cóorganor fotareyó ata goijjé. E cóorgan Firisottún sirif 3 kilómitar dure accíl de. Yián óiye de ó ahéri zaga, ziyán foijjonto niki musolman ókkol foóñsonot kamiyab óiye. Zodi Espenot mazé ó bodkismoti wakiya ókkol gín noóito, yáni héçiyar musolman hókmoran ókkolor baador hálot gín héen noóito, tóile musolman ókkol fura Yurufot mazé kodom rakónor kader óito. Ambasa ekkán sokto zohómor zoriya ofat óiye, ze zohómot niki tañí fíringi ókkolor sáñte lorai goríbar cót óil. Híbeye Islamor bordare loiyore Yurufor holiza foijjonto foóñiccíl goi. Sámne 559 hijirir Liwar fotar boyan loiyore arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.